Oke, setelah kita cek ya, kita lihat di beberapa tangkai dan kita menemukan sarang burung perenjak yang kemungkinan ini paling update ya. Seperti apa? Ini dia burung perenjak yang paling update dari 4 sarang ini yang terbaru ya. Ini dilihat dari daunnya ya. Ini daun nomor 3 ya. Dan daunnya masih lemes ya. Masih baru ya. Coba kita lihat isinya. Oh, belum ada ya. Oke. Kita lihat 10 hari lagi. Mantap. Salam kicau mania.